Дегь заманра бубайриз авай ажеб адетар, тербет гудай балайриз хуьдай дагъви хесетар. Мендендиз къвен куьмекдиз кӀеве гьатай инсандиз, дагъвиди вич эркекдиз тухун хуьре, хизанда. Къул хуьн бурж я эркекдин, кӀвал къени вун дишекдин, хъсан крар беледриз, ибрет жедай веледриз. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр. Девирар къвез алатзава, вахтар физва, йисарал йисар хквезва. 2010 лагьай йисни гьукуматдин зурба къарардалди эдебиятдин йис яз малумарнавай. Чи районда вири школайра и мярекатдиз талукьарна гзаф ачух тарсар, тарсарилай гуьгъуьниз тухузвай, классдилай къеце тухузвай мярекатар фена. Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадани и кӀвалахдиз, и кардиз килигна гзаф мярекатар фена. Къе чна эдебиятдин йис рекье туниз килигна, Куьредин ярар тешкилатдин 25 лагьай йисан юбилейдиз килигна, чи халкьдин адетрикай, чи ацукьун-къарагъуникай, чи гуьрчег затӀарикай квез сад тир, са гъвечӀи хьтин тарихдиз вил вегьена, тарихдиз кам вегьена, адетрикай ихтилат ийиз кӀанзава. Чна къе тарсунин, яни къенин мярекатдин асул мана хкянава: хайи чӀал, чил, намус, адет, чи халкьдин я асул девлет. Гьуьрметлу юлдашар, сифтегьан гаф и мярекатдал заз гуз кӀанзава чи халкьдин бажарагълу хва, шаир, зурба ватанперес ватандаш чи Сажидин муаллимдиз. Буюр, Сажидин муаллим. Гьуьрметлу Герейханован хуьруьн школадин аялар, гьуьрметлу коллектив, алай йис гьихьтин кьетӀенди ятӀа квез виридаз хъсан чизва. Гьа са вахтунда чна шаиррини гьа и йис хъсан къаршиламишуник пай кутун паталди еке зегьметар чӀугвазва. Чкадин жуван гъиляй къвезвай алатрин куьмекдаллаз и литературадин йисуз зи гьич тахьайтӀа са 15 ктаб акъатна. 15 лагьай ктабар туш, гъвечӀи брошюраяр я. Гьабурни чӀехи пай чи школьникриз, чи аялриз, садикра авай аялриз хьун паталди кьелечӀ-кьелечӀ ктабар я акъуднавайбур. Гьайиф хьи, зун Инал бейхабар атун хьанва, за зи гъалатӀ туькӀуьр хъийида, за квел ктабар агакьар хъийида. Гьа са вахтунда куь библиотекара авазвайди куьн патал, чан аялар, лагьана, гьана январдин сад лагьай йикъалай декабрдин 31-далди школадин къене, школадилай къецепата тухузвай вири мярекатриз талукьарнавай шиир тунва. Гьелбет, им лагьай гаф туш хьи, амай шаиррикай менфят къачумир лагьана. Эхь, къачу, амай шаиррихъни гзаф затӀар авайди я. Гила заз и Куьредин ярарин 25 йис жезвайла, и литературадин йисан йис яз къейд ийидай вахтунда, гила за куь фикирар яргъал чирдач. Чун иниз шаирар къвезвайди чи шиирар кӀелиз туш, чун иниз къвезвайди квехъ яб акализ, куьне вучизватӀа кваз, квекай гьихьтин инсанар хкатзаватӀа кваз атайди я. Гила гьелбетда зун гзаф рахадач, вучиз лагьайтӀа зун иниз яб акализ атанва, за жезмай кьван квез шад ва рикӀер шадардай са кьве шиир кӀелдуз жедач. Виликан фурс кумач куь дуст. Им низ талукь ятӀа, куь гъавурда ятӀа. Кумач цивик ерли рахун, кьурай къах хьиз хьанва яхун, жувакай жув ийиз кхун, виликан фурс кумач куь дуст. Гьар са кӀвалах пара хъсан, туькӀвей чӀавуз квачиз нукьсан, кьеж хкатна шумуд йисан, виликан фурс кумач куь дуст. Яхъ фидайдаз тагуз салам, яргъа шивдай кьадай вилан, дерин вацӀа квахьна улам, виликан фурс кумач куь дуст. Дуьз лагьайдал ийиз на хъвер, балкӀанди хьиз элкъуьз рекьер, сивин патай ава хьиз гъер, виликан фурс кумач куь дуст. Чарадан вил галай девлет, нез таданвал кӀвале хивлет, къарши хьайи чӀавуз зиллет, виликан фурс кумач куь дуст. Таб ийидай гафун кьилиз, вун мах хьана хуьруьз, кӀвализ, камар къачуз, куьлуьз, куьлуьз, виликан фурс кумач куь дуст. Квез гила кӀватӀай затӀар, элкъвей чӀавуз лакӀабдиз тӀвар, рекьер элкъвез кумачиз тӀвар, виликан фурс кумач куь дуст. Чи хуьруьнви, чи рикӀ алай шаир, чи школадин мярекатриз иштираквал ийиз зурба халкьдин шаир лагьайтӀа жеда чи Вадим Жамалдинов мугьман хьанва. Буюр, Вадим стха. Квез чизва, чи президент Владимир Владимирович Путина цӀинин йис назначить авунвайди литературадин йис яз. Гьа адан бинедаллаз исятда вири школайра, чна муаллимри школайра, вири чкайра тухузва, клубра, школайра тухузва литературадин йисаз талукь тир мярекатар. Гьабурукай сад инал гила нубат атана куь школадани тухузва. Им хъсан жуван чӀал хуьн патахъай, жуван халкьдин адетар хуьн патахъай, халкьдин арада гьуьрмет-хатур хьун патахъай сад-садаз мукьва ийизва, мукьва ийизва лагьай гаф я, мукьва жезвайди я. Эгер чна жуван чӀал, жуван чӀалаз гьуьрмет тавуртӀа, чна жуван чӀал кӀел тавуртӀа, чахъ уже чунни амукьдач, вучиз лагьайтӀа жуван чӀал авачир инсан, гьам вичин вуч авач лагьай гаф я. ГьакӀ хьайила и тухузвай мероприятияр вири школайра, амма вичин мана аваз тухузвайди я, ана исятда куь школадани тухузва, заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава куьне ийизвай мярекатдиз, чна квехъ галаз иштиракда. Гьадалай гъейри Куьредин ярарин 25 йис и мукьварал кьиле фида. Чун адан иштиракчияр я, Куьредин ярарин. Чна гьа мероприятие ийизвайди я, ктабарни акъудзава Куьредин ярарин. Жуван лагьайтӀа, кьве ктаб акъатнавайди я зи, им уже кьвед лагьай ктаб я. Гьижрандин лепе, муькуьди Атайрин булахар, кьве ктаб мад ава гъиле, Ну, чаз яд алай, амма шиирар кхьин регьят хьанва чун ктабар акъуддалди, проблема финансовый вопросар я. Заз гьадахъ галаз гила жуван йикъара кхьенвай са шиирни кӀелиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа шаир лагьана авур вахтунда са шиирни кӀел тавуна жедай туш. Дагъларин уьлкве. Дагъларин уьлкве, кӀунтӀарин макан, чахъ ава далу Шалбуздагъ кьакьан, дагъдин лекьери къаравулри хьиз, югъ-йихдал гьана хуьзва Дагъустан. Шумуд душмандиз гана вуна кӀур, дагъларин уьлкве, хайид я вуна, гьар атайдаз на цухиз хьана тур, душмандин рикӀер кайид я вуна. Са шумуд миллет авай халкьар са хизан хьана жезва яшамиш, гила дегишариз авай чи гьалар, экстремистар къвез ава алдатмиш. Дагъустан сад я, сад я чи халкьар, вах-стха хьана чӀугвазвай зегьмет, чахъ авайди туш чӀуру тир къастар, жув хайи чилиз ийизвай гьуьрмет. Чахъ ава чӀехи стха Урусат, гьар кӀвалахдиз къалурдай дуьз рехъ, чун хуьн паталди жезвай мукьва яб, сагъ жезвай чи ватан, авай вичихъ гьахъ. Экстремистрин рехъ негьзава вуна, ислягьвал хуьзвай чан зи Дагъустан, терг хьурай абур чпин ватанда, секинвал жедайвал дагъларин макан. Сагърай. Азиз дустар, нубатдин ихтилат авун патал гаф гузва чи родительский комитетдин председатель, Герейханован хуьруьн библиотекадин заведующая Рустамова Эльзадиз. Буюр. Зун шад я зи хуьре, за кӀелай мектебда ихьтин мярекатар кьиле физва, ихьтин чӀехи ксар атана иштиракзава, и аялриз далу кутуна куьмек гузва. За яргъалди ихтилатар ийидач. За и мярекат ийиз лагьайла, ихьтин гафар зи рикӀел къвезва. Ханбиче Хаметовадиз ихьтин гафар ава: Миллет ятӀа, къалура дирибашвал, квадармир миллетдин са лишанни, тарих тирвал, амукьрай пис, хъсанни, аквадайвал гьим игит, гьим гъураш я. Чаз тарихди чӀехи руьгьдин чешне хвена, ингье къе атана пакара, руьгь хвейи халкь ам мад азад хъжеда. Гьукуматни чарасуз я миллетдиз, къуй гьар са халкь лайихлу хьуй гьуьрметдиз, лезги халкьни гьам Къуба, гьам Куьреда. Къе миллетрин сиягьра ви тӀвар ама, тахьун патал жуван чилел есирар, дуьньядилай къвез хъфида асирар, гьахълу рекье женгчи хьунал кар ала. Чун хилер я чи девирдин тараллай, дувулрилай аслу я чи фарашвал, уьмуьр ава а дувулдин межеда. Экуь бахтар гуьзлемишмир цаварилай, миллет ятӀа, къалура дирибашвал. Сяра, квез агалкьунар хьурай, я Аллагь, зи мектебдиз, чи райондиз, чи район чӀехида тухузвай кӀвалах лап хъсанди я, къуй агалкьунар хьуй, я Аллагь, Дагъустанда, я ва гьакӀни Россияда, маса гьукуматрани машгьур хьуй, я Аллагь, зи халкь, зи чӀал, зун шад я, зун лезги я лагьана. Сяра. Масадбуруз къизилар кьван, заз и чилин къванер кӀанда, шуршур ийиз авахьзавай чи булахрин ванер кӀанда. Гаф гуз кӀанзава Герейханован юкьван школадин лезги чӀалан литературадин муаллим Къурбанова Диляра Шамсудиновнадиз. Ада лезги тарихдикай, лезги адетрикай квез са куьруь малумат гуда. Буюр. Алай вахтунда гьар са халкьди вичин тарих, культура рикӀел хкизва, рикӀелай алатнавай тӀварар, вакъиаяр арадал хкизва, адетарни гьабурун арадай я. Лезгийрихъ чи зурба адетар ава. Лезгийрин фольклорди виш йисарин тарих кьунва. Ана пешапаярни алапехъер, лайлаярни мехъерин манияр, хордин маниярни бендер, мисаларни мискӀалар, къаравилиярни риваятар гьалтзава. Чи мисалар, чӀал, гафарин къадакьар я лугьуда халкьди. Бес адетар вучар я? Адетар дегь заманайрилай инихъ атанвай, чпин кӀел-кхьин авачир арада, инсанрин арада алакъаяр хуьзвай къанунар тир. И адетар исятда чи арадай физва, гьакӀ хьайила, вучиз лагьайтӀа кьуьзуьбурни жегьилар, абурун сих алакъа амач. Иниз килигна чна и мярекатни къе чи адетрикай тухуз кӀанзава. Чухсагъул, Диляра Шамсудиновна. Жегьил муаллим, амма вичин кӀвалахда яваш-яваш къвез-къвез агалкьунар жезвай чи гьуьрметлу Расима Сиражудиновнадиз чна гаф гузва. Мехъерин адетри чи лезги фольклорда еке чка кьазва. Абур гьар хуьре, гьар жуьреда кьиле тухузва. Виликдай гила хьиз мехъерик гзаф инсанар жедачир. Мехъер малумарай касдиз са пишкеш гудай. Адет тирвал, кьуьзуьбуру залан гьавадал, жегьилри шалахундал, авар-кавхадал кьуьлердай. Мехъерик къвезвай мугьманри жуьреба-жуьре тӀалабунардай. Месела, абуру лугьудай: къуй чи вилик чамран дидени буба кьуьлер ийиз-ийиз атурай. Мехъерик къвезвай мугьманри таратӀар, яргъи лашарал кутӀунавай дуьгуьрар, парчаяр, шалар ва я тахьайтӀа са кьадар пул гъидай. Гъайи цӀийи йисуз кьуьзуь дишегьлийри гзаф вахтара имтигьанриз вегьедай. Месела, ам физвай рекьел са герек авачир шей эцигдай, гьам вахчудатӀа килигдай. Сусаз ам вердишарайдаз къимет гудай. Мехъер алатай пуд йикъалай я тахьайтӀа са хуьрера са гьафтедилай свас булахдал акъуддай. Свас булахдал фидайла, квар гадади кьадай ва ам ацӀурна вахкудай рушав. Рушан кӀвачерилай, сусан кӀвачерилай яд илишдай ва ихьтин гафар лугьудай: бахтлу хьурай, аялар хьуй, берекатар галай свас хьуй. Свас тухвай са пуд вацралай бубадин кӀвализ къведай, гагь-гагь ам эверна фадни гъидай. КӀвалел атай рушаз бубади са ник, техил, алукӀдай са партал ва я тахьайтӀа са мал гудай. Мехъер алатай пакадин юкъуз чӀехи миресди къунагъламишдай, тава ийидай, няниз гъвечӀи миресди тава ийидай. Мехъерин адетар гзаф ава, амма фадлай халкьди абурал амал хъийизмач. Ша чун са бязи адетриз килигин. Лезги чил, лезги чӀал, лезги намус, лезги адет. И кьуд шейини чи халкь арадал гъизва. И кьуд зурба шейини чи халкь къени хуьзва. Ибур чаз чи бубайрилай амай зурба аманатар я. Гьуьрметлу юлдашар, ша чна ибур хуьн, ша чна ибур рикӀелай алуд тийин. Къенин мярекат чна башламишда са тӀимил тарихдиз фена. Лезги хуьре гьар са кӀвале даим мехъер, шад мел хьурай. Берекатар жер пак тир чиле, чи вацӀарик бул сел хьурай. Экуьнин ярар. Лезги мехъеррин зурба адетрикай сад. Зуьрнейралди кӀвалериз, хуьруьз, виридаз хабарзавай мехъер авайди. Гьайиф, эхиримжи вахтара и адетар чи дагълара кьери хьанва. Мехъер — чи ацукьун-къарагъун, чи адетар, чи меденият лезги мехъерик мадни чир жеда. Кьуьлуьнал рикӀ алай, кӀвачера зел авай, чина хъвер авай жегьилар, рикӀивай мярекатрив агатзавай бубаяр, перизадаяр лугьузвай дидеяр, бадеяр жеда лезги мехъерик. аямдин кӀвал гуда чна квез. Буюр, яб акала, килига, лезет хкуд. Агакьай гада мукьвал-мукьвал булахдал ва я анай яд гъизвай рушар хквезвай рекьел фидай. Ам рушариз килигдай ва вичиз тай хкядай. Салам алейкум. Алейкум салам, чан хва. Вуч ийизва, диде? Вуч я, чан хва, заз са куьмек авач, вири кӀвалахар жуван кӀвале аватна, бес зазни кӀандачни са куьмек, са регьят ва назрик мус шадарда я, чан хва. Шадарда, диде, шадарда. Заз къунши хуьряй са иер руш акуна хьи. ТуштӀа, чидач, хва, вуч я? Ам Мегьамедан руш Зуьгьре ханум я. Яда, ваз ван къвезмани, къарагъ, гьазур хьухь, къифе са ихтилат ийин. Агьа, вуч? Яда, ви гададиз сагъ жагъанва, сагъ, къарагъ, гьазур хьухь, къифе са ихтилат ийин. Фида ман йикъара, фида. Ам са четин кӀвалах туш хьи. Ша, фин. Ша. Амма са гзаф вахтара кьисметар жегьилрин гъиле ваъ, абурун диде-бубайрин, иллаки бубайрин ихтиярда авай. Маса хуьряй атайдаз диде-бубади атӀай жаваб гудачир. Абуру руш цалуз атай къавумрин кӀан-пуд чирайдалай кьулухъ ахпа жаваб гудай. Са пуд йикъалай жаваб гуда лугьудай. Сада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр. Дагъдин синел бала са багъ ала, таралай ич бала авадани, вириндиз кьий бала икьван иер, вун рикӀелай бала алатдани, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр. Къацу багъдай бала, къацу багъдиз, кама къачур бала, гъилериз кьий, сагърай лугьуз бала, гъил вугайла, накь аватай бала, вилериз кьий, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр. Агъа патай бала экъечӀайрай, вини патай бала ацӀудай туш, сад аялдин бала буба хьайтӀа, зи вил валай бала атӀудай туш, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр, Перизада бала, гьай гуьзел яр, къене вари бала, гьай гуьзел яр, Перизада бала, перес, перес, яра турай бала, хъуьрез, хъуьрез, Перизада бала, перес, перес, яра турай бала, хъуьрез, хъуьрез, яра турай бала, хъуьрез, хъуьрез, яра турай бала, хъуьрез, хъуьрез. Салам алейк, къавумар! Алейк салам, къавумар! Чун атана, къавумар! Квез вуч кӀанда, къавумар? Чаз кьил кӀанда, къавумар! Баш уьсте, къавумар! Къимет вуч я, къавумар? 500 манат, къавумар! Баш уьсте, къавумар! Чун мус къведа, къавумар? Ислен, хемис, къавумар! Езне къалур, къавумар! Гьивел ала, къавумар! Езне тӀвар лагь, къавумар! Наврузбег я, къавумар! Къала куь, гила сусан шиир акъудай вахт атана, чаз вахт авай туш. Куьне ихтияр гузвани? А вуч лагьай гаф я, квез вири ихтиярар авайди я. Гъваш ка, рушар, суфра. Бисмиллагь. Чан балаяр, куьн бахтлу хьуй, квез куьн шекердилай ширин хьуй, куьн уьмуьрлух юлдашар хьуй. Амин. Алад кван, вах, алад кван, жуван сусаз. Къала кван, къала кван, гьинам зи свас? Куьне чуьнуьхармана ама. Хала кван. Бахтлу хьурай, чи абахади, валлагь, бахтлу хьурай. Им чи суса шал. Чан Эмедин, вун бахтлу хьуй, чан бала. Ибур чи сусаз атласдин парча. Им суз жигет. Им чи сусаз суз шал. Им ихьтин иер багьа парча. Им маса шал. Ибур кӀвачин къапар я. Им чи сусаз ихьтин иер махпурдин перем. Шейэр жедай кьванбур жедайди я, кӀанзавай сагъвални бахт я. Я кьве вах, я. Хала кван, рушар, гила чна чи шейэр къачуз чи гьуьрметлу къавумриз тӀуьнар гун. Гьа гила чун къарагъ хьун. Ша, ша. Гьамма хъсарай, чун мехъериз аквахьиз. Атана мехъер башламишда, свас гъиз фидайла енгеяр гьазурда. Гила, балаяр, квез свас физ хъийидай ихтияр ава. Алад, хъсан рехъ хьуй. Вири цавуз варз экъечӀна, варз экъечӀна этердалаз, чи стхадиз свас хъийизва, къад фанадин эквер галаз. Вири цавуз варз экъечӀна, варз экъечӀна этер галаз, чи стхадиз свас хъийизва, къад фанадин эквер галаз. Уруз къушунра зуда, ша жегьилар, чун фида, рази вилел хьайи кьван кӀвале кван. Ваъ, ваъ, чаз чи къимет це. Куь къимет гьикьван я? 300 манат. 300 ваъ, 200 хьуй, 300 гзаф я. Ваъ, ваъ, акӀ жедач, чи свас акьван ажуз туш. Ваъ, чак 300-яр вуч акьван, акьван туш. Миллионерар туш, давай, гьа. Ваъ, жедач. Вучин ман, еке чара авач. Ма, ма. Бахтлу хьурай, жемеди, валлагь, бахтлу хьурай. Бахтлу хьурай. Жемеди, чан ширинбала, бахтлу хьурай. Вун тухузава, я леле, я леле, вахъ юлдашар кузава, я леле, я леле, гьар руш тухузава, я леле, я леле, вачи рикӀ акӀузава, я леле, я леле, чархи кӀамун яхшана, я леле, я леле, руш тухудай душмана, я леле, я леле, сандухдалай абаси, я леле, я леле, хкведа рушан иеси, я леле, я леле, гада хквер гьал жеда, я леле, я леле, руш дерцин кӀвал жеда, я леле, я леле, къавал чими рагъ ала, я леле, я леле, рушан вилел нагъ ала, я леле. бахт татуй. Амин. Амин. Ша, ша, ша. Я чан хва, чӀи хьиз зи кӀвале галкӀуй, верд хьиз ширин хьуй, ваз и кӀвал мубарак хьурай. Чан хва. Чан саз, ваз ихьтин кьегьал рухваяр хьурай. Тах-тах хьуй, тах барка хьуй, къул ацӀай рухваяр хьуй, рак ацӀай шаламар хьуй. Тах-тах хьуй, тах барка хьуй, чӀи хьиз кӀвалихъ хьуй, ваз кӀвал мубарак хьуй, чан цӀийи свас. Са тӀимил йикъарилай цӀийи свас булахдал акъудда. Адахъ галаз сад лагьай сеферда мукьвабур къведа. Квар сифте ацӀурайдаз са савкьват гуда. Гвай ширинлухар виридаз пайда ва мани лугьуда. Ацай мармар ацӀана, дигай мармар дигана, ирид хва хьуй, хва хьтин са руш хьуй, куьлуь аялрай къул ацӀуй, хъвай шаламрай кьат ацӀуй. Амин, амин, амин. Акъваз, гада, ма ви паяр къахчу. Рушар, хьуй чкӀимир къвез паяр гуз. Шербетдилай ширин я вун, сегьердилай серин я вун, фиди жуван масан я вун, сусан булах. Вини фине булах ава, сусан булах, сусан булах. СтӀалра вучда дава, сусан булах, сусан булах. Гьуьрметлубур, чаз къе малум хьайивал, чаз икьван гагьдани чизвайвал, лезгияр зурба тарих авай халкь я. Лезгийрихъ тарихдиз килигай зурба культурани ава. Культурадин адетрикай сад алатай аямдин мехъерин са бязи кӀусар къалуриз чна алахъна. Гаф гузва исятда 10 лагьай Б классдин ученик Магомедов Маратаз. Каспидилай Шагьдагъдал кьван, багълар гуьзел, дагълар кьакьан, шагьидар я ви гьар са къван, ви паласа дагъни аран. Шумуд йисар, дегь заманар, чи бубайри хвейи ватан, варлу я вун, адлу я тӀвар, хайи макан, зи Лезгистан. Тарихдин сан я виш агъзур, цуьк акъудай зи лезги чил. Эл Эминда хьанва машгьур вишарвили ви лезги кьуьл. Дагъларикай кьиле алаз ван, чар булахар авахьзава, Эминанни Сулейманан сес Каспидик акахьзава. Пачагь Ваче, Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед тӀвар кьакьан, кьегьал несил я ви умуд, цуькведин багъ зи Лезгистан. Квез виридаз къенин мярекатда иштирак авунай, яб акалунай, квевай жедай хуш кьве-килим авунай зурба тир чухсагъул, аферин. Къуй зи халкьдин дуланажагъ хъсан хьурай. Къуй зи халкьдин тарихда жедайбур анжах шадвилин мярекатар хьурай, гуьрчег йикъар хьурай. Къуй пакагьан югъ вижевай хъсан умудар квайди хьурай. Чна чи шад мярекат шад кьуьлуьналди куьтягьзава. Буюр!